Protego. Complicates things. Levioso. Ni. Executed Levioso. สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องปิงสาเกมมิ่งกับ Hogwarts Legacy ep 2เย้และวันนี้เราก็ได้เปลี่ยนชุดแล้วเห็นไหมครับตอนนี้ชุดผมเป็นนักเรียนสลิธีรินเรียบร้อยดีใจจังโอเคเรามาเล่นเกมกันต่อดีกว่าไปเราไปคุยกับศาสตราจารย์ฟิกที่เราค้างกันมาแต่ EP ที่ก่อน It's good to see you, Professor. And you. I was hopingยินดีที่ได้เจอกันอีกรอบครับ before you immersed yourself in studies. Did I hear you masterfully evade ใช่ครับ Professor Weasley's ใช่ครับผมพยายามจะหลีกเลี่ยง อยู่ให้ใช่แล้ว I did my best. ผมทำเต็มที่แล้วที่จะเก็บความลับ I'm fairly certain she suspects that we're แต่ not ว่า being entirely forthcoming. ผมว่าอาจารย์เขารู้อะ Professor Weasley ว่า is เรา a ไม่ได้พูด brilliant จริง and astute witch. It was right to keep the details to ใช่ yourself for now. เขาเป็นถึงศาสตราจารย์อะเนาะก็ต้องฉลาดอยู่แล้วแหละ One will lead. It may require a bit more flexibility with your time than she would approve of. And she may feel obliged to share details with the headmaster that would be better left between us. Understood, Professor. ผมเข้าใจครับอาจารย์ Now, ว่าจะ as ไม่เล่าทุกอย่าง capable as you are, I believe the ability you possess obliges you to be well trained. โอเคครับ ผม You จะ have the benefit ฝึ of ก an ฝนอย่าง exceptional ดีเลย skilled ค team รับ of อา witches จาร and ย์ wizards to guide you. Speaking of guides, and so that I may avoid another not so subtle reproof ไม่ from มีใคร Professor ตำหนิอาจารย์ Weasley, ได้หรอกครับ ผม why don't I ทำเต็ม show ที่ you แล้ว the จ clever ริง enchantment we included in the จริง field guides map? Unfold it and have a look. ๆ โอเคครับ ผมจะเปิดหนังสือกันนะ แต่ต้องจำปุ่มกันเล็กน้อย นี้เขาก็จะบอกให้ว่ามีภารกิจอะไรบ้าง ป้องกันตัวจากศาสตร์มืดกับวิชาคาถาเราไปไหนก่อนกันดี ไปป้องกันตัวจากศาสตร์มืดก่อนแล้วกัน โอเค เราต้องคลิกขวาเพื่อติดตาม The ภาร map is กิจ enchanted to help you find your way. This will be incredibly helpful. มันมีประโยชน์มากเลยครับ Now, sounds like you've quite a day ahead, what with classes and a trip to Hogsmeade for supplies, including your own wand. เย้ เราจะได้ไป You'll ฮอก enjoy มีด Mr. แล้ว Ollivander. He's an exceptional craftsman and a good friend. โอเคครับ I shall reach out when I have more information about our mysterious locket. โอเคครับ Now, focus on your classes and pay attention. More than your owls may hinge on the magic you are able to master within อา these จารย์อยากให้ walls. เราตั้งใจเรียน เพื่อที่เราจะได้สอบตอนปีหน้าได้เนาะเย่ได้เข็มทิศมนตรามา เราต้องไปทางไหน ไปตามนี้เหรอ กด V เพื่อใช้เข็มทิศโอเค อ๋อ นี่เขาให้ไปทางนี้ เปิดเผย นี่คืออะไร21 17เป็นน่าจะเป็นแบบว่าเป็นพัซเซิลแต่ว่าเดี๋ยวค่อยกลับมาทำเนาะนี่คือนี่คือไปหมุนให้ตรงกับอันเนี้ยเหรอเขาให้ไปเนี่ยอ๋อโอเคว้าวตอนนี้เรากำลังเดินเล่นอยู่ในฮอกวอตส์ตื่นเต้นจุงน้องคู่ใครหรอนี่ให้ไปตามทางวิ่งไปเลยมีลูกกระตาแวบๆด้วยอ่ะ
ตูเปไฟอ่ะ Is that all you've got? Levioso! Professor Hecat! Perhaps you'd be good enough to เกือบ blast ไป it แล้ into ว pieces in your own time. I get new students every year, but I only have one Hebridean black skull. โอเค It was a token from the great poacher raid of 1878. No doubt you've heard of it. Now, you may be asking yourself how an old woman like me single-handedly took out the largest poacher ring in eastern Wales and lived to boast about it. Knowledge. ความรู้ทำให้เรารอดนะฮะ To the wise, age matters very little. Today we will review a spell that has saved me from death at the hands of dark wizards more times than I care to remember. Levioso. Levioso? A วันนี้เราจะเรียนเลวิโอซ่ากัน อาจารย์บอกว่าเป็นคาถาที่จะทำให้รอดจากอันตรายใดๆได้ แม้ว่าจะเป็นคาถาลอยตัวง่ายๆเท่านั้นแหละ Unspeakable is the value of simplicity, especially in the heat of battle. Now, let's practice what we've just learned, starting with something โอ small. เค เราจะต้องฝึกจากสิ่งเล็กๆน้อยๆกันก่อนนะ ไป เรียบร้อยปลดล็อกเลวิโอซ่าโบกนิดสะบัดหน่อยเลวิโอซ่าไม่ใช่เลวิโอซ่า Now, let's try something a little larger. โอเค อาจารย์มาถึงก็ให้เราจัดหนักเลยเหรอ โอเค Let us begin with the basic cast. See how the dummy deflected your cast? เห็นครับ This time, cast Levioso first, อ๋อ ถ้าเกิดมัน then the basic cast. ถ้ามันเจอวิงวิงอยู่อย่างนี้ A surprised opponent is a weak opponent, as Master Pruitt so artfully helped me demonstrate earlier. ถ้ามันมีเกาะอย่างนี้มันจะโจมตีไม่ได้ เราจะต้องล่าให้มันลอยก่อน Now, the basic cast. จากนั้น Well done. Levioso? โอเค Very good. But the best way to practice is by duel. ทำให้ลอยเพื่อกันการ We'll ส start กัด with you เกาะ two. Duelists, take your marks. Time for a proper Hogwarts welcome. ชาโล I want a fair duel using only Leviosa. Wow. Basic cast. มีลานประลองให้ด้วยฮะ You may begin. เราจะต้องได้ประลองกับเขาเหรอ This should be easy. Good. How perceptive. Thank you. Good form. I know. Protego. Protego. Complicates things. Levioso. A perfectly นี่ executed Levioso. เราจะต้อง Levioso. This can't be your first duel. Let's just say I'm a quick learner. เย่แค่ดันให้ตกโต๊ะก็ชนะได้แล้ว Not bad for a beginner. You give as good as you get. ก็โทษได้โทษได้ อ้าว นี่ชมแล้วใช่ไหมเนี่ยน่าเคิร์มเชียร์เธออะ I put you on the spot, and you rose to the challenge. Points to Slytherin. Thank you, Professor Hecat. ขอบคุณ Glad ค to รั have บ the opportunity to practice. If ผม what จะ I've ฝึก seen ให้ดี today ขึ้น is สำหรับ any คะแนนขอบคุณมาก we ครั can บ expect great things from you. I demand excellence from my students. They are capable of achieving it, and they must achieve it. โอเค A classroom duel is one thing, but battling dark wizards, or as ever more likely, goblins, is a different kettle of grindylows entirely. Understood, เข้า Professor. ใจครับอาจารย์ I'd advise you to keep practicing whenever you can. Perhaps Mr. Sallow will have some ideas for you. โอเค Well done today. I shall reach ผมจะ out ไปฝึก soon กับ with เชียโล additional เองครับ assignments. ไม่ต้องห่วงเลย All
enough spectacle for one day. Class is dismissed. เซบาสเตียน Nice work. I enjoyed that. ฉันสนุกมากเลยนะ Quite something. Everyone will be talking about it. It was certainly good เป็นการฝึก practice. ที่ดีนายก็ชอบประลองใช่ไหมเนี่ย Felt more like I was dueling an expert. Didn't expect a new student to be so deft with a wand. โอเค Then again, perhaps this wasn't your first duel. ต้องอวดนิดนึงเนาะฉันไม่ In เคย fact, it was. เพิ่งครั้งแรกอะเนาะ For it. ครั้งแรกอะ Point นะ if you like, but I know better. Magic requires intention and talent. You know, you might be a perfect fit for a certain exclusive, จริงเหรอ unsanctioned dueling จะชวนเรา organization. ทำอะไรอ่ะน่าสนใจดีนะ Exclusive and unsanctioned. Count me in. Excellent. Knew I was right about you. If you want to get the most out of your time at Hogwarts, you're going to need to break the rules now and then. Whether it's joining a secret dueling club or sneaking into the restricted section of the library, you just have to be clever enough not to get caught. Thank you, Sebastian. I'll keep that in mind. Good. Pleasure chatting with you. I'm sure I'll see you soon. โอเค Perhaps somewhere unsanctioned. We'll see if your performance today was sheer luck or actual skill. Look for Luke and Brattleby near the clock tower entrance, โอเค if you're interested. เราจะไปหาลูแคนกันนะ Till next time. แล้วเจอกันจ้า แล้วเถิดอุ๊ยได้เลเวลขึ้นด้วยฮะแล้วนายไปไหนอะเซบาสเตียนนายไปไหน จุดไฟก่อน จุดไฟยังไงอะมันแค่เดินมาก็จุดแล้วใช่ไหมอุ๊ยในห้องมีสมบัติอะไรด้วยเหรอหาสมบัติก่อนไหนอะอยู่สมบัติอยู่ชั้นบนเหรอขึ้นไปได้ไหมล็อกมันอยู่ข้างบนเนาะนี่ไปทางนี้ดีจังเลยมีตัวนำทางให้ด้วยเป็นผีเสื้อตกใจหมดสวัสดีจ้าวิ่งได้เสียงใครน่ะ Professor Ronan tends to go on a bit. โอ้ We sometimes have to remind him to finish the lesson. Some of us do. ถึงแล้ว Here, behind you. There is an open seat here. Thank you. ขอบคุณนะอุตส่าห์จองที่มาให้ด้วยอ่ะ I am Nettie. สวัสดีนัต So ตี้ you are the new student. ใช่ฉันคือนักเรียน Have ใหม่ you เอ met งอ่ะ Professor Ronan yet? ยังไม่เคยเจอเลย Shall we begin? Welcome to year 5 of charms. Now, this will be a crucial year in your education on the art of charm work, but I am confident that we will take hold with the passion and rigor requisite of such a challenge. Right, now, everyone, please open your textbooks to page 517. Okay. But before we begin, เปิดไปที่ anyone here tell me the difference between the incantations of the color change and growth charms? Anyone? Anyone? ไม่รู้ อย่ามาเรียกนะ อย่ามาเรียกนะ I'm afraid it is too late to study now. My, the summer months must have really taken a toll on you all. By the looks of it, you all spent your holidays practicing Obliviate on one another. อาจารย์อะ Do you even remember how to perform a basic summoning charm? จำได้ไหม ไม่เคยเรียน ผมไม่เคยเรียน อย่าเรียกนะ อย่าเรียกนะ It seems that we are in dire need of review.
everyone get into pairs and take positions on opposite sides of the classroom. โอเค Now let's put those textbooks to use as the blunt objects you so believe they are, and take turns summoning them out of one another's hands. Only one book will be needed per partnership, Miss Dale. Thank you. Get into place now. อยู่กันคนละฝั่งของห้อง แล้วส่งของให้กัน Axio คาถาเรียกของ Accio. นี่ That is not bad. ใช่ไหมล่ะ You are a swift learner. ครับผม I see a lot of potential, but remember, ผมเรียนเร็วนิดนึง potential is nothing without practice. Keep at it. You might just rival Miss Onai here. โอเค Very good, everyone. That's enough of that. พอแล้วเหรอ As you all seem to have the basics down, and it is an exceptionally lovely day, I was thinking that we might have ourselves a little excursion เราจะได้ไปข้างนอกด้วยแฮะ outside for a spot of fresh air. After me. ตามอาจารย์ไปเลย ตามอาจารย์ไปเรียนข้างนอก ไปเรียนข้างนอกกัน โอ้ ได้มาเห็นทุ่ง I've กว้าง always ด้วย found that fun goes hand in hand with mastery, as I'm sure the Quidditch players amongst us would agree. So, what better than a bit of sport to put our prowess with the summoning charm to the ต้องทด test? สอบฝีมือในการเรียกของกันหน่อยนะ โอ้ อาจารย์เก่งเกินไปหรือเปล่าเนี่ย So why don't we have our newest student start us off? ให้มาให้นักเรียนใหม่เป็นคนเริ่มอีกแล้วล่ะ เราต้องทำยังไงล่ะเนี่ย Very simply, cast Accio on one of the spheres and relinquish your Okay. charm at the last possible moment. Accio. Think of this like go. That's it. Why? Not to worry. โอเค Excellent. Good. Stay focused. มันหมุนเร็วมากเลยเบา Very good. Don't lose your composure. Very good. Points to Slytherin. But there's certainly no sport in playing without some friendly competition. Miss Onai, would you care to give our new student a bit of a challenge? Come on up. ๆจะให้เราไปแข่งอะไรล่ะ You'll be the blues just as before, and Miss Onai, you are playing ใน red. นัดใส่ Yes, sir. ตกลงมันต้องให้มาอยู่ตรงไหนเนี่ย ต้องให้มาอยู่ตรงแท่นด้วย That Okay. is how it's done. ลุกนี้แหละ Accio. อ้าว ทำไมมันแรงตลอดเลยนะ The best of us. Be sharp. คล้ายกับการเล่นเปตองเหมือนกันนะ Very เพียงแต่ว่าเปตองมันต้องถักออกใช่ไหม อันนี้มันดึงเข้า Splendid. โอเค แต่ว่า แล้วเราจะทำยังไงดีนะถึงจะชนะเนี่ย Accio. แรงไปอีกแล้วอ่ะ กะแรงไม่ถูกเลย Let us make this a bit more interesting, shall we? มันจะมีชาเลนจ์อะไรเพิ่มอีกเหรอเนี่ย อาจารย์ โอ้โห แค่เมื่อกี้เรายังไม่รอดเลยนะ well past interesting at this point. I'll say. โอเค Enough chatter. Focus now. You will need it. This round settles it all.
Watch this. แล้วเราเอาแค่ปกติยังยากเลยนะ That is how it's done. เอาลูกนี้ก่อน Accio. เฮ้ยพอแล้ว โอ้โห Here we go. อย่ามาชนฉันนะ There we go. ประมาณอันนี้ก็ได้ไม่ลูกนี้ นี่ประมาณนี้ Quite impressive. Let us see this. ต้องปั๊มไม้นะเราจะดึงกันนะเดี๋ยวก่อน Accio. เย้ชนะ ชนะแล้ว Very good, both of you. Well done. ผมเก่งไหมผมเก่งไหมชนะด้วยนะ ชนะด้วยแต่ต้องบอกว่าต้องดึงมาแล้วปล่อยแบบว่า Dismissed. Gather your ไอ things เหมือน and กัน go อะ out. โมเมนตัมมันแรงเหมือนกัน Good game back there. I must admit, I think I underestimated you. เหรอ Took me weeks to become proficient with Accio. Took weeks for me to get anything right when I transferred here. It gets easier, Okay. I promise. ขอบคุณนะ That's good to hear. It's a lot to take in all at once. To put it lightly, I remember how I felt when I first arrived. I transferred here from Wagadu just before my 4th year. My mother received an offer to teach ขอบ divination คุณ here. มาก Before I knew it, we had left Uganda and were halfway around the world at a new school in a new เธ country. อมาจากอูกันดาเหรอโหเฮ้ยเดี๋ยวก่อนเขามาจากอูกันดาทำไมกลายเป็นวากันดาล่ะเนี่ย Is Wagadu a castle like Hogwarts? Its address is Mountains of the Moon. มันเป็นไรหรอก It is not so much a castle เทือก as เขาแห่ง a beautiful จันทรา edifice carved out of the mountainside. น่า I remember the first น่าจะ time ดี I นะ saw แบบ it. ว่า The mist was เป็น so นักเวท thick, จาก I could hardly make out แอฟริ anything กา at all. And then it just materialized before me, this enormous school that seemed to be floating in midair. โอ้โหแล้วที่นั่นใหญ่แค่ไหน Is อ่ะ Wagadu much bigger than Hogwarts? ใหญ่กว่า Wagadu School of Magic is the largest wizarding school in the world. So อ๋อ yes, ขอโทษที่ bigger อ่าน than ผิด Hogwarts. เป็นโรงเรียนเวทมนต์วากาดู ไม่ใช่วากันดานะ Overwhelming to me. วากาดู It always felt like home. แปลถูกแล้ว ผมผิดเองฮะโอ้นึกว่าวากันได้วากาดูเวทมนต์ This may ที่ seem นู่นเป็น an ไง odd บ้างไง question, but is magic the same there as it is here? Mostly, yes. But I did have to learn how to use a wand when I arrived here. ที่นู่นไม่มีใครใช้ไม้กายสิทธิ์เลยเหรอ Wagadu uses one. ทำไมไม่ใช้ไม้กายสิทธิ์กันล่ะ มันน่าทึ่งมากเลยเนี่ย Spells without a wand. Oh, yes. I find wandless magic to be much more instinctive. Not to mention quite convenient. ไม่ใช้ไม้ด้วยอ่ะ เก่งเกิน I must admit, however, that I am growing quite fond of using a wand. เก่งเกินไปแล้ว Very dramatic. เลิศเธอมันเลิศขอบใจนะที่เรา It's ให้ nice ฟัง to นะ learn about another wizarding school. Thank you for asking. I do miss Wagadu, but I am glad to be here at Hogwarts. Ah, I think Professor Ronan wants to talk to you. Better not keep him waiting. Until next time. เจอกันนะก็คืออาจารย์กันเหรอ Can use Accio on humans. อาจารย์ครับ จะคุยอะไรเหรอครับ You wanted to speak with me, Professor? I did.
I trust your first charms lesson lived up to expectation. ก็ดีเลย An ฮะ outdoor competition wasn't exactly the lesson I was ดีมาก expecting, เลยที่ sir. เราไปข้างนอก What ครับ charm is there in the expected? You did well, managing to best as gifted a student as Miss Onai. Thank you, Professor. ขอบคุณศาสตราจารย์มากนะครับผมสนุก Miss มากเลย Onai is always a fierce competitor, though I sense that she is a bit distracted of late. ทำไมถึงไม่มีสมา Now, ธิล่ะ Professor Weasley has asked that your professors give you instruction outside มี of การบ้าน the ordinary มาแล้ว curriculum. Expect to hear from me soon regarding a special assignment โอเค that I ครั am บ preparing for you. เดี๋ยวผมจะมาเอาการบ้านนะครับ แต่ตอนนี้ยังไม่มีใช่ไหมอาจารย์ เย้ยังเหลือวิชาที่3นี่อะไรโอ้โหผีเสื้อเต็มมาเลย เราจะได้เรียนคาถาผีเสื้อจากที่นี่ใช่ไหมมีภารกิจใหม่ Hello there. You're the new student, aren't you? ใช่ผมเป็นนักเรียนใหม่ Hello, you wanted to speak to me? Samantha Dale. I've been eager to Samantha meet you. Dale. You're the student everyone's been ก็ whispering about. นิดนึงอะนะ Hope your ก็ first เรียน day's going มาเข้า well. ปี 5 มันก็ต้องเด่น Certainly นิด seem นึ to ง hold your own in charms. ขอบคุณที่ชม I've been fortunate. Beginner's luck. My เป็นโชค brother ดีของ William would มือ tell ใหม่ you not อะ to be so humble and to trust your abilities. Then again, he tends to be overconfident in his. Well, better see to my charms homework. I'm afraid I can't count on beginner's luck to impress Okay. Professor Ronan. เพิ่งเรียนไปเมื่อกี้เอง พอดีว่าเดี๋ยวจะต้องมีภารกิจใหม่นะติดตามภารกิจใหม่กันภารกิจเสริมสามารถรับภารกิจเสริมได้แล้วโอ้เราติดตามอันนี้กันไปสำรวจโรงเรียนกันเถอะไปสำรวจโรงเรียนกันตรงนี้มีอะไรไหมRevelio. ไม่มีหรอสวัสดีนี่รูปปั้นเราต้องมาไม่มีเหรอไม่มีอะไรบิ้งออกมาเลยเหรอ sorry กลับทางเดิมใช่ไหมนั่นไงนี่คืออะไรในห้องนี้ไม่ได้สักอย่างใช่ไหมค้นพบเปลวไฟและอันนี้ผีเสื้อมันทำอะไรได้มั่งอ่ะมีคาถาอะไรที่ใช้ได้ไหมLumos. อุ้ยใช้ลูมอสได้เหรอเนี่ยแล้วยังไงต่อนั้นมีไฟด้วยอ่ะเป็นแม่มดโดนเผาแต่หน้ายิ้มมากเลยฮะ Revelio. แล้วอันนี้ทำอะไรได้หมุนลูกโลกเราพาชมโรงเรียนกันก่อนนะนอกจากพาชมเราก็อยากชมด้วยไม่มีขอโทษได้ยินเสียงผีแฮะล็อกระดับอยู่โอ้นี่มาจุดไฟก่อนสนามหญ้าเหรออันเนี้ยมันจะต้องมีอะไรแน่ๆ Revelio. นี่เก็บเลยน้ำพุไวเวิร์นก็จะเป็นมังกร
อุ๊ยเหมียว Consideration, I switched the writing ink with เหมียว font. เหมียว Funny, and it was to me. น้องเหมียวน่ารักจุงเลย With the size of my heads. Well, you were asking the other. เอามาพบศาสตราจารย์วิชลีย์ What about the room, Professor? I was thinking the same thing, Deke. Perhaps you could help. ดิกว้าวสวัสดีครับ Excuse, Deke. คุณเอล Ah, there you are. ครับผม I trust your first classes went well. They ดี did. มากเลยครับอาจารย์สำหรับ I การ heard เรียน as วัน much แรก from Professors Hecat and Ronan. Seems Professor Fig taught you quite a bit. ครับผม before ก็ you arrived. I'd wager there's a good deal more to your travels here than what you've told me, isn't there? Have you and Professor Fig not discussed my training? He continues to be reticent about the details, mentioning only a few spells. Revelio, was it? ใช่ครับ And Lumos? That's เรียนอยู่ correct, แค่2 Professor. ภาษาเองฮะ Like trying to get a sonnet from a streeler. Regardless, you must continue to โอ build เค upon ครับ what ผ you've มจะพ learned. ยายามพัฒ In นา that ความรู้ regard, I've asked your professors to help hasten your progress with some extra assignments. ผมรู้แล้วครับว่าอาจารย์เนี่ยหา Professor สรรหา Ronan การ did บ้านมาให้ผม mention something about แต่ก็ that. โอเค ผมจะพยายามฮะ Professor Ronan will meet you outside momentarily to assign your first one. โอเค Regarding the trip to Hogsmeade I mentioned earlier, จะไปฮอกมีดแล้วเหรอครับ to ผม replace the supplies lost on your way here, โอเค including seeds, potion recipes, and spellcrafts. ผมจะไป Thank you, Professor. ฮอก And มี Mr. ด Ollivander will connect you with the โอเค แล้วก็จะได้ไม้กายสิทธิ์ด้ You've วย managed your classes well with a borrowed wand, but you'll find the magic you cast with your own wand to be far superior. I've never heard of a พิมพ์เขียวเวท spellcraft มนต์เป็น before, ครั้งแรก Professor. คืออะไร What ครับ is อา it? จารย์ A spellcraft is a recipe of sorts สูตรสำเร็จ used when โอ้ conjuring objects. ถ้าผมมี I พิมพ์ should เขียวผมก็ explain เสก more อะไรก็ about ได้ them เหรอ when you begin working with transfiguration. เยี่ยมไปเลยอ่ะ สามารถเสกอะไรก็ได้อย่างนี้ There's an Ollivanders in Hogsmeade. There is. Most people are familiar with the shop in Diagon Wow. Alley. ใช่ We're fortunate to have someone เขา like มา him เปิดที่ต nearby. อกด้วยเหรอ Mr. Ollivander is ไม่ใช่ a สิที่หมู่ genuine บ้านฮอกมีด craftsman and highly skilled wand maker. I would trust no อ๋อ one ตอน else to ที่ pair me with a wand. แฮร์รี่ไปซื้อนี่ซื้อที่ไดอากอนไง ก็เลยถามว่าทำไมมันเปิดที่นี่ด้วย แต่อันนี่มันก่อนเนาะอันนี้มันเป็นช่วงเวลาก่อนแฮร์รี่กับวอลเดอมอร์อีกนะ Can you tell me more about the potions shop, ร้าน Professor? น้ J. ำร้าน Pickens น้ำยาฮะ Potions stocks a wide array of potions ingredients, ไม่ค่อย although ขาย they สูตรเหรอ rarely sell recipes. เขา Professor ห่วง Sharp สูตรนี้ boasts that they have a couple of particular recipes on hand โอ for เค you. พร้อมแล้วครับ I'm eager to get to Hogsmeade. ผมอยากไป Very แล้วครับ well. I'd like you to make your first visit to the village with a classmate. Help you get your bearings. โอเค Perhaps Sebastian Sallow or Natsai Onai. I've noticed you spending time with them. โอเค ผมไปกับเซบาสเตียนแล้วกันครับ I'd like to go with Sebastian. Glad to hear it. Mr. Sallow is a capable young wizard, and he knows the area. He'll keep you well clear of any of Victor Rookwood's undesirables en route. Rookwood? A Rookwood rather คืออะไรล่ะครับ unsavory local. Best to avoid him and his Okay. associates, including his right hand of sorts, Theophilus Harlow, if you can. โอเคฮะ Once you've ผม finished จะพยายาม Professor เลี่ยง Rowan's assignment, your friend will meet you at the castle doors. เดี๋ยวก่อนนะ No time ต้อง to ทำกัน waste. บ้านก่อนเหรอ The sooner you complete your work, the sooner you can enjoy a butterbeer at the Oh. Three Broomsticks. โหดจังเลยต้องทำกันบ้านก่อนถึงจะได้ไปเนี่ยนะ โถ ขอทำก่อน ไม่ใช่ขอไปเที่ยวก่อนได้ไหมอาจารย์แล้วค่อยกลับมาทำโอเค ถือเป็นการบ้านหนึ่งประเภทเราต้องไปหาอาจารย์โลเนนก่อนเพื่อปลดล็อกคาถาเลโปราโอเค โอเค แล้วในห้องนี้มีอะไรไหม จะไปหาอาจารย์เพื่อทำการบ้านเดี๋ยวนี้แหละฮะ
There you are. ยานอยู่นี่เองเหรอ ยานครับผมมาทำการบ้านแล้ว You ฮะ have a new spell to teach me, Professor. Indeed, I do, and an exceedingly useful one at that. The mending charm, Reparo. Fixes things right up, makes a broken object good as new in the blink of an eye. คาถา It ซ่อม seems แซ as ม if that might come in handy. More frequently than one would imagine. As Professor Weasley mentioned, I am not the only one who will be teaching you spells outside of class in ไม่ได้มีอาจารย์คน to ที่จะ catch ส you อน up with your peers. A number of your professors have agreed to do so as well. But first, each shall ask that you complete a few preliminary tasks to hone your magic. ตามขั้นตาม I ตอน have arranged some for today. See them through and then report back to me. โอเคครับ We will have you casting Reparo in no time. ผมจุดประสงค์ Why ของงาน must I first complete แล้วผม tasks จะเรียนเล to บา learn โลไปทำ Reparo? ไมเหรอครับผ No ม lesson or lecture can compare to first-hand experience, and these tasks should provide you with just that. โอเค Such ฮะ experience is invaluable when mastering any new bit of magic. การเรียนเวทมนต์จะต้อง I'll start on the ฝึก task จาก right ประส away, บการณ์นะ Professor. ไม่ใช่แค่ความจำอย่างเดียว การบ้านเริ่มภารกิจแล้ว นี่เขาเก็บกระดาษบิน This is the right area. I wonder where the flying ๆนี่ page ก็ is. พังแล้วนี่ นี่คือเขาให้เสกคาถาได้เหรอ โอ้นี่เมื่อกี้พอดีเห็นรูปขนนกนะ ก็เลยเสกเลวิโอซ่าไป ฝั่งนี้ล่ะมีอะไรไหม ไม่มีอ๋ออาจารย์ อ๋อ หน้ากระดาษบินๆอยู่นู่น แล้วเราจะเก็บยังไง เฮ้ย อาจจะต้องใช้คาถาเรียกหรือเปล่า บินไปไหนแล้ว Accio. Got it. โอเค เก็บมาได้1แล้วอีกทาง เดี๋ยวค่อยวาร์ปเนาะขอวิ่งเล่นกัน A flying page must be around here somewhere. ใช่ มันต้องมีหนังสืออยู่แถวนี้แหละ If only a new student were to help me with my sad predicament. อยากคุยกับฉันเหรอ Are you alright? เธอเป็นไรเปล่า Don't you know who I am? Zenobia Noak, the girl whom everyone at school hates for no reason. ทำไมถึงคนเกลียดด้วยอะทำไมอะอยากรู้อะ Everyone hates you. Why? Why? ทำไมอะ Because Hogwarts is full of bullies and spoilsports. โอ้ Leander Pruitt's one of the worst, that no-talent moon mind. ทำไม I wanted ที่ to make some new friends, and so I brought my collection down to the common room. My gobstone collection, that is. I was hoping someone would want to play. โอเคนะ Familiar with gobstones? ไม่รู้จัก Little เลย balls, like ป๊อป marbles. สโตนเหรอ Grand game. And if you lose, they spray you with a foul-smelling liquid. ก็น่าสนใจดีนะ Sounds like a fun challenge. That's what I tried to tell everyone. People can be so cruel. Just because they're sprayed all over with smelly gobstone spit, it's their own fault for losing. เดี๋ยวตะกะเธอก็แปลกๆนะ Imelda is one of the worst losers. Everett and Astoria are terrible as well. And now those poor losers have taken โอ้ my โหแล้วเธออยู่บ้าน gobstones เลเวน and คอร์ hidden them นะ in บ้าน very ที่ฉ high ลาดที่สุด places อะ all เนาะ over the school. เอ่อ Sounds as if you caused the smelly situation and they responded accordingly. I didn't make the rules. Anyway, I can't work out how to get them back on my own. เธอเป็นคนทำให้คนอื่นเขาเหม็นเนี่ยเขาก็ไม่อยากเล่นด้วยไง I need someone, perhaps a selfless and talented โอเค fifth year จะ to ให้ help ฉัน me. หาให้เหรอ โอเค Do you have any suggestions on how to get your gobstones down from their hiding พอมี spots? If I knew พอมีอะไร I'd ไหม get ล่ะ them myself. Whoever hid my กวน gobstones ตีน that เหมือนกันนะ high เนี่ย got up there somehow.
โอเคเธอไม่มีเพื่อนเลยเหรอ Any friends at school? Not really. Natty said hello once, but not a word ทำไม since. ล่ะไม่มีใครคุยด้วยอีกละ I'll see what I can do. ถ้าดูแล้วกันถ้าเกิดเจอแล้วเดี๋ยวจะเก็บมาฝาก If you นะ do find all of my gobstones, do come and see me again. โอเค I'll be back to playing Snake Pit and Jackstone by myself in no time. โอเคถ้าเจอจะเก็บมาฝากแล้วกันไม่เรายังไม่หากอล์ฟสโตนแล้วเราจะไปกอล์ฟสโตนเดี๋ยวค่อยหาเราขอทำภารกิจหลักให้เสร็จก่อนทำการบ้านนี้ก่อนทำกันบ้านก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยไปเก็บออฟสโตนให้เพลแล้วกันนี่ไงโอเคครบแล้วกลับไปหาอาจารย์ก่อน Lost rather gamely. อาจารย์ครับ I'd better keep หา an eye คร on บแล้ว high ครั places บ around the school for Zenobia's gobstones. I completed the assignments, ผม Professor. ทำการบ้านเสร็จแล้วครับ You clearly know your way around basic charms. Let us give the old mending charm a try โอ then, เค shall we? ครับ Remember to be deliberate in your enunciation and เราจะ movements. ต้องออกเสียง I ให้ want ชัด to และ see ออก some ท่าให้ vigor. ถูกต้องด้วย Wand at the ready. Yes, sir. โอเคมันกายสิทธิ์ของผมพร้อมแล้ว Your Oh. wand is a conduit of your โอเค magic. โอเคเลบาโรโอเค That's it. Very good. If you would like to practice mending something, have a go with that broken statue in the alcove by the water. โอเคครับ Allegedly symbolized heartbreak. Perhaps มีใครมาทำลายแล้ว too accurate and lashed out. นี่ซ่อมเสร็จแล้วโอ้น่าสงสารเชียว I'd better keep an eye on high places around the school for Zenobia's gobstones. ออฟสโตนแถวนี้เหรอ Revelio. โอ้อยู่นู่นนะกอฟสโตน Accio. Well, that's one of Zenobia's gobstones. I hardly see what all the fuss is about. Yes, but if we had a round of gobstones in ตรงนี้มีหุบสมบัติไหนล่ะ ไม่เห็นมีเดี๋ยวภารกิจกันสิอยากไปฮอกมีดแล้วไปฮอกมีดกันไปทางนี้ไปเที่ยวกับเซบาสเตียนแค่ไปซื้อของนะไม่ได้ไปเดทเซบาสเตียนเชลโลว้าวเปิดให้หมุนได้ด้วยแฮะนางเงือก I'd like to send out. There's something in there. I just know it. เราขอลูมอนหน่อยได้ไหมทำไมลูมอนไม่ติดแล้วล่ะ Hello. I don't believe we've met. Oh, hello. I'm Lenora. อโนรา Pardon me if I seem a little distracted at the moment. Everyone thinks I'm utterly balmy. Samantha thinks I'm potty. But it's this painting. I never noticed it ไม่มีใคร before. เห็นเลยเหรอ If I know Hogwarts, and I do, an empty frame doesn't appear for no reason. ใช่ใครจะมาแขวนกรอบเปล่าๆเนาะ
Are there any other empty paintings like this เต็ม around เล the ยแหละ school? Yes, a few. โอเค This entire place is somewhat of a riddle, to be honest. โอเค If I can work out the riddle of this one, I'll know what to do with all of them. As good a place as any to begin. โอเค If I have the time, I may look. จะดูให้แล้วกันนะ I've been racking my brains long enough. I hope you'll have better luck than I have. โอเค Do come and find me if you Lumos. stumble on something illuminating. That spot must be a clue. นี่ไง I should look เรา around in case it's nearby. ไม่เขาให้ตามต้องตามหาสถานที่ที่อยู่ในภาพเขียนด้วย อันนี้น่าจะอยู่ข้างล่างนะ ฝั่งโน้นเหรอ ไม่ใช่เหรอ มีรูปคนอ้วนๆอยู่ตรงนั้น This looks like the location from the painting. ใช่ What could be so special about it? นี่ไงเจอตัวนี้ Revelio. ขอเก็บอันนี้ก่อน แล้วก็เราต้องทำยังไงตัวเนี้ย Accio. แอคคิโอได้ไหม หรือว่าต้องใช้ลูมอสอีกรอบหนึ่ง Lumos. Let's get you back to your frame, โอ little เค moth. กลับไปที่เฟรมกันเถอะ ต้องใช้ลูมอสล่อดับไฟอีกทีหนึ่ง I knew there was a connection. I should tell Okay. Nora that I solved the puzzle of that empty frame. รูปก็หายไปเลยเหรอ แปลกจังมาคุยกับนอร่า This is my sister. เลนอร่าโอเคLenora, I solved the mystery of that painting. You did? How? เก่งไง ฉันทำได้เพราะฉันเก่ง ฉันตามเบาะแสไป I found the location depicted in the painting and Say then I Lumos. cast Lumos to guide a moth back to the frame. All very logical, I suppose. Pity I was so close to solving it. นี่เรามาแย่งเธอเหรอ Solving riddles. Natty's good at that too. So is Meat, although he does tend to over-explain. Well, I'm glad someone figured it out. โอเค The moth. เหมือนดูไม่ค่อยพอใจที่เรามาเฉลยเนาะ เหมือนไม่ค่อยเหมือนดูไม่ค่อยพอใจเนาะ Sisters will be so happy. อยากจะไขปริศนาเองใช่ไหมล่ะ ตรงนี้ มีสัญลักษณ์ของหีบอะไม่เห็นจะมีเลยเอาอยู่ข้างล่าง เธอเห็นเซบาสเตียนไหมไม่เป็นไรฉันไปหาเองก็ได้ ว้าว สวยจังเลยอะสถานที่ในเกมมันสวยจังเลยว้ายไม่มีบันได Won't bother sending secret love letters. ทำไมใช่ไหมเขาก็ไม่คูดแกบจดหมายลงจดหมายรักนะ ใครบอกว่าในฮอกวอตส์นี้ ไม่มีเรื่องความรัก กดชิปว่าเร็วขึ้น แต่ว่าเหมือนเราจะหลงทางนะ โอเค หลงทางจริงๆด้วย I need to stop by the owlery. เซบาสเตียนคงรอนานแล้วแหละ ต้องไปทางนี้ เขาแซวอะไรกันน่ะ แหมมีการมาตกประตก อุ๊ยรูปปั้น Revelio. อ้าว ไม่มีเหรอ
Well, fancy meeting you here. ดีใจเหมือนกันฮะ Hello, Sebastian. สวัสดีเซบาสเตียน Ah, my new charge. I'm told you're in dire need of supplies, and I'm to accompany you into Hogsmeade for them. Is this your first foray into the village? It is. อย่าพูดเหมือนเราข้างรักขนาดนั้นสิ Well, I shall endeavour to be the very best of guides, then. โอเค Hogsmeade's a charming little place, self-contained too. We should be able to find you everything that you need. อยากจะพาไปไหมเนี่ย ถามจริง ถามจริงว่าอยากพาไปหรือเปล่า พูดซะ เหมือนไม่อยากพาเราไปเลย แต่ก็บอกว่าเต็มใจที่จะพาเราไปเนาะ อันนี้ไม่ใช่ฮอกมิชใช่ไหมนี่แค่หน้าโรงเรียนเนาะI was glad Professor Weasley asked me to join you today. As am I. Thank you, by the way. Of course. You're the only one who's ever bested me in a duel. จริงดิ เป็นคนที่ชนะเลยเหรอ Nice to keep an eye on you. โอเค มา eye on me เลย Speaking of Weasley, she seems to have taken quite a shine to you. Has she? That's nice to hear. จริงเหรอ ได้ดีใจจัง I'm surprised that a professor would entrust me with anything, given my detention record. Spend a lot of time in detention, do you? โดนบ่อยแล้วกับบริเวณเนี่ย Just enough to keep me well-rounded. แหม นี่เหมือนอวดเลยเนาะ Speaking of detention, this trip to Hogsmeade might have saved me from one. Glad I could be of service. แหม โดนกับบริเวณอ่ะ The เนี่ย librarian was on the hunt for me. ดีใจนะ As is often ที่ the case. Professor Weasley came to ที่ retrieve เรา me. ได้ทำให้ I was เธอ able to ได้มา convince เที่ยว the นะ Scrivener that I had somewhere to แต่เมื่อ be. กี้เหมือนไม่อยากมาเลยนะ ตกลงอยากมาหรือไม่อยากมากันแน่ฮะ How did you manage to get on the librarian's bad side? แล้วทำไงถึงโดนเลยเนี่ย Well, I suspect it's a matter of ไป differing ทำอะไรมาใช่ไหมเนี่ย ความเห็นไม่ตรงกัน She เนี่ย thinks I shouldn't be allowed in the restricted section, and I, on the other hand, แอบเข้า am เขต inclined ห่วง to ห้าม disagree. Oh, just one moment. This is an excellent spot เก็บ to ได้ get เหรอ lacewing flies. They're pretty to look at. If you stew them long enough, they make a powerful potion ingredient. โอเค ให้เก็บนี่เหรอ มีดอกเดฟเฟอร์ดิลด้วย อ้าว รอด้วยดี ทำไมเสื้อผ้าเราสีเขียวไม่เท่ากันอ่ะ Merlin's beard from the Forbidden Forest. Look. ฮะป่าต้องห้ามเหรอ มีอะไรเหรอ See for yourself. Quite a sight, isn't it? โอ้ยฮิปโปกิฟ Certainly don't see that every day. จริงเหรอ วิวสวยจังเลยอ่ะ Absolutely. To the left is the Forbidden Forest. Out of bounds to all students. จริงเหรอ Oh, hence the name. ป่าต้องห้าม They think it's too dangerous. I think they need to have more confidence in our defensive abilities. Ah, you can see Hogsmeade just past those ruins up ahead. ไหน ไม่เห็นเลย ไม่เห็นมีฮอกมีเลย Have you had much of a chance to explore the castle? นิดนึงอ่ะ It's positive. มันใหญ่เวอร์ อ๋อ นั่นไงฮอกมีอยู่ฝั่งนู้น I've been there 5 years and barely scratched the จริง surface. อ่ะ5 ปียังสำรวจไม่เสร็จอีกเหรอ Places to discover. เราเห็นมันแล้วอ่ะ Any you'd like to share with the class? Perhaps one day. I can't go around telling you all my secrets now, can I? จริงเหรอ You จะบอก still ความ haven't ลับ told จริ me งเหรอ how you became so good at dueling. ไม่ยังไม่ได้บอก บอกไปแล้วนะ หรือเปล่า ก็เก่ง โอเคเปล่าที่เราชนะเพราะเราเก่ง Thestrals pulling a carriage a bit grim. Though I suppose most people don't actually see them at all. But you can see them. เธอเห็นเหรอ Unfortunately. But you've seen quite a bit yourself firsthand too. Most notably that dragon attack. ใช่ Hopefully the rest of your year isn't as eventful. แต่นายก็เห็นเหรอ แสดงว่านายแป๊บหนึ่งได้ไหมอ่ะ ขอเล่นกับแมวก่อน แหม สีสวยจังเลย สีเหมือนผมเราเลยแฮะ โอ้โหน้ำหน้าเซ็งขนาดนี้ รอแป๊บหนึ่งไม่ได้เหรอ รอนิดหน่อย Mr. Moon. Mr. The Hogwarts Moon. caretaker. Looks สวัส like ดี worse ครับ than
นี่ก็สวัสดีครับคนนี้เหรอมิสเตอร์มูน สวัสดีครับ You might want to turn back, Mr. Sallow. Turn and คุณมูน run. Is everything all right, sir? Oh, look right at me. Eyes big as saucers. แปลกๆแฮะ What did Mr. Moon? อะไรมองคุณนะ Demi, guys. ขนดกน่าเกลียดน่ากลัว Terrifying. I shall be at the castle where it's. โอเคครับ Good luck to both of you. จะกลับปราสาทไปเนาะ Demi guys. I don't know what is Demi-guy missing เหรอ this pumpkin juice. อ๋อ He's เด obviously มิ had ไก too ด์ much ที่อยู่ of ใน it. แฟนตาซีบีดอะนะ I've never seen Mr. Moon in such a state. นี่อะไรอ่ะ Mr. Moon is quite the character. My sister Anne thinks he's lovely, but I'd say he could improve a bit as a caretaker. Oh, is your sister in Slytherin too? Moonstone. Rather, she was. She's not well at the moment, but she'll be better soon and back at Hogwarts. เมื่อกี้เธอพูดว่าอะไรอ่ะอุ้ยมีนี่ป้ายภาษาไทยขอบคุณคนทำซับภาษาไทยและป้ายภาษาไทยด้วยนะครับนี่มีฮอกมีดสถานีรถไฟทะเลสาบถึงฮอกมีดแล้วมีป้ายภาษาไทยว่าฮอกมีดด้วยเจ๋งเวอร์เหมียวเหมียวเหมียวอีกแล้ว Honestly, if นี่ตัวนี้ก็สีสวยแฮะ this place, I don't know if it's the shops or the people, but there's just something about Hogsmeade. We all flock to it like moths to a flame. ทุกคนก็คุยกันเรื่องเวทมนต์คาถาเนอะเซบาสเตียนจะพาเราไปไหนพาเราไปไหนก่อนสุดยอดเลย So how would you like to do this? Weasley told me you had a list of things to get, a wand and some other bits. ใช่ก็ต้องซื้อหลายอย่างอ่ะ Dittany seeds, some เมล็ดกิสทานี่แล้วก็พิมพ์เขียวเวทมนต์สำหรับปรุงยา 2-3 ชิ้น Can't wait to see what you do with the new wand. And a short list gives you plenty of time to poke around the village. I just have to pop into a shop to find something for my มีน้อง sister. สาวด้วยเหรอ Let's meet up in the town circle when you're finished. ไม่ไปด้วยกันเหรอ Remember, have fun. It's Hogsmeade. โอเคฉันจะสนุกให้เต็มที่เลยว้าวนี่คือแผนที่หมู่บ้านฮอกมีดนี่มันไม้กวาดไม่ใช่ร้านไม้กวาดร้านไม้กายสิทธิ์นี่คือที่เราต้องไปทั้งหมด3ที่แมวอีกแล้วโอเคอันนี้สีคล้ายๆกับตรงนั้นนะจ้ามาที่ร้านไม้กวาดก่อนแล้วก็ร้านไม้กายสิทธิ์กันเลยแล้วกัน Merlin's blooming beard. อุ๊ยไปขโมยของเขาอีกแล้วมีผ้าพันคอแล้วก็เรียกก่อน I'll be right with. Ah, it's you. ครับผม Just a บน moment, please. โอลิเวนเดอร์อันนี้เป็น I'm looking for a new wand. Yes. อ้าวรู้ทุกอย่างเลย Yes, เวลาอะไรเหรอครับ Well, you're our new fifth-year student, aren't you? ใช่ครับผมเป็นนัก What did I say? เรียนปี 5 คนใหม่ Herbold Ollivander's the name. But of course, you'll have heard of the Ollivanders. ใช่ I'm sure. ก็เคยได้ยินโอลิเวนเดอร์มาแล้ว In the world. It's a pleasure. ยินดีที่ได้รู้จักครับ Truly. Now, come with me. Let's find you the perfect one, shall we? โอเค เราไปดูกันเถอะ No, not you. Yes. Powerful core. 9 นิ้ว 10 and a 10 half นิ้วครึ่ง inches. You might do. Here, give this one a try. ลองอันนี้สิ Well, go ahead, swish. ตวัดไม้ How odd. Once more, come on, really swish it. เร็ว Oh dear. ๆไม่เหมาะ อันนี้คงไม่เหมาะ Well, this isn't a good match at all, is it?
We'll find you something, not to worry. โอเคครับ No, not you. Perhaps. Yes. โอ้ยเอ็นหัวใจมังกรเลยเหรอ 3/4 inches dragon heartstring. Let's give this one a try. อันนี้ก็สวยนะฮะล่องโอ้โห Looks like it's back to the shelf for you. แรงไปแฮะ This is proving to be trickier than I had anticipated. How perplexing. Where are you? Perhaps you? There you are. Yes, I think you might be the one. จริงเหรอครับ Here, take it. ลองนะ มันจะไม่เป็นไรใช่ไหมฮะ ว้าว สวยดีจัง เป็นเมเปิลขนยูนิคอร์นเราสามารถเลือกสีได้เหรอ How intriguing. สีแบบไหนดีอะสีนี้ละกันอิฐเป็นเกลียว Curious indeed. สีเทาธรรมชาติก็สวยแฮะพดเกลียวสีเข้ม เป็นริ้วเหรอ How intriguing. อันนี้ก็สวยนะ อันนี้ก็ดูมี movement ดีอะ Curious indeed. อันนี้ไม่อันนี้กันน้ำสีน้ำตาลเหลือง ถ้า How เป็น intriguing. เกลียวอันนี้เหรอ เกลียวบิด เป็นเกลียวบิดสีน้ำตาล สวยไหมอ่ะ ทุกคนว่าสวยไหม หรือว่าแบบนี้ดี Indeed. How intriguing. อันนี้ก็ดูสวยดีนะ แต่ชอบแบบเกลียวๆอันนี้ละกันเป็นเกลียว Curious สี indeed. ดำ เกลียวอ่อนดำ เอาเป็นขนอะไรดีอะเอ็นหัวใจมังกร ยูนิคอร์นฟินิก Phoenix feather. Exceptionally rare, and a core with a strong sense of initiative. A unicorn hair wand is most แต่ reliable เรา and faithful to its owner. เอาตามที่เราเล่นก่อนเข้าเกมมาด้วยกันเนาะเป็นเมเปิลขนไม้ยูนิคอร์นนี่แหละ What do you think? Extraordinary. Okay. Another wand, another beginning of a bright and magical future. เจ๋งใช่ไหมฮะ ผมก็ชอบเหมือนกัน Now, how did that feel? ตื่นเต้นมากเลยฮะ Different. I sense the sort of surge มีพลังงาน of พรุ่ง some พล่านด้วย A match. Your connection seemed particularly powerful. The right wand will learn from you, just as you learn from it. I'm eager เรา to ต้อง try เรียน it รู้ out. ซึ่งกันและกันทั้งไม้และเรา Treat it well, and you shall find no more dependable a wand than one with a unicorn hair โอ core. เคฮะ And the bond between you and your wand ผมจะ shall ดูแล only มันให้ grow ดีเลย stronger. Do not be surprised at your new wand's ability to perceive your intentions, particularly in a moment of need. โอเค That sounds wonderful, Mr. ฟังดู Ollivander. พิเศษ I'll let มาก you เลยฮะ get to it. ที่มัน Do come and see me again if ดู ever จะ I รู้ใจ can เรา be ด้วย of further assistance. เป็นไม้กายสิทธิ์ที่ยิ่งกว่า AI อีกนะ พ
ลังแห่ง AI อะไรแมกกายสิทธิ์ว้าตอนนี้เราได้ไม้กายสิทธิ์มันแล้ว แต่ว่าเวลาก็ประมาณนี้แล้วครับก่อนที่ผมจะไปรับของอื่นๆทั้งเมล็ดดิฟซานี่แล้วก็พิมพ์เขียวการปรุงยาผมขอลาทุกคนไปกับ EP นี้ในหมู่บ้านฮอกมีดนะครับแล้วมาติดตามกันใน EP ต่อไปแล้วเราจะมาสำรวจฮอกมีดและฮอกวอตส์กันต่อนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับแล้วมาเจอกันนะครับแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตาม Subscribe กดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนตอนใหม่ๆด้วยนะครับฝากด้วยนะครับแล้วเจอกันครับ